APHLC asong atum pen Sarphong Timung hem inglong arit nempo kenong kerapdun. Pini adap porphai 10 malom lakha 22 Sarupathar MAC constituency kaparlo Jilangso Diring Timung arong along mede mate laiborde katalon pon pachetongdunsi APHLC tiripi amei J I Kathar pen kapinkhat pon atengsi Karbi Anglong adangpi ta prekjam adim along mede katalon pangcheng pon. Sonsi Sangti Hidi Balipathar havar Jilangso Diring Timung arong amekar Sarphong Timung hem inglong arit along nempo kenong kerap asai dengpon. Adunthu APHLC Sarupathar constituency committee ameiphu Baburam Terang pen chepatirpi ponsi kacherapdun sangpi Jume Killingpi APHLC Sarupathar Women Wings ameiphi atum pen cherap chetodunsi Sarphong Timung hem inglong arit along nempo kenong kadokave bang 50 sose atum chetongdunsi asai keklem mesen pen pachun pon. Ladak pini nanglitum labangso arit along sai keklem pon aphuthak nelitum aphan nangthan-un-ik tha. Oh, nelitum dak ke central pen nelitum sir J I Kathar sir nangpinkhat ateng pensi nelitum keklemlo. Lasi nelitum ladak la keklemdam arit amen abang ke la Timung hem arit lo. Sarphong Timung. Lasi Sarphong Timung arit lo lake nelitum. Jilangso. Non Jilangso lo. Ke keklem bai nangtum nempo si nongbo. Nem. Nangli men apa ne? Neli men ke Jume Killingpi. Nangli non la APHLC along PSI si dengbom e? Neli non dengbom abang ke Orsul Kothar along president. Lapuson athak nanglitum la non barla apor ke la ili Karbi atum ke la inglong arit keklem ni pina an do. Lapuson nanglitum keklem pon thuji kachesik do ma? Do. Nelitum lason dengpon dolo. Lasi ako mo non kevangji aningkan seta nelitum lasonsi klem pon bompo. Laso arni abang ke talon pon bompo. Tangte nangtum pini prekjak asai kedeng pon aphuthak ladak pen thanji ma Karbi arat aphan? Nelitum neli chinidun ateng pen pulote ilitum Karbi pen neli ithe chinide kachinidun ateng ke lapulo ho. La level atum an abang ke pini ke keklem kesang arni lo, ma kachepaklang laso arni lo, lasi nelitum ta laso ithe chinide chinidun aphuthak si nelitum ta non laso asai klem pon-iklo. Neli an pachinidun urve thekthelang seta neli ta non ithe chinide chinidun karjudun long ateng pen ke lapu-an. Pini nangtum laso asai kedeng pon aphuthak ladak pen thanji ma? Lalo pini abang ke just metpet abang ke, pini abang ke ahokpet abang ke May Day tarik 1 aru labang ke ilitum update pilong tame labang ke pini abang ke Labour Day ilitum kachuk klem kachongdat ya labangso kachotiki labangso arni kehok pon labangso arni nelitum APHLC Central Committee ameiphu pen pinkhat pon Karbi Anglong adang thibi ahomosti tin tame labangso program pini dengne pu ateng pensi nelitum pachun ponlo. Dak neli Sarupathar president hoi pen tame patirpi ponsi pachun ponlo. Lasi labang lalo thipi rat aphan nelitum pachini abang lalo. Just metpet abang ke ilitum abang ke kheti labang ke ilitum akenangsot lasi kachoklem chodam labang ke ilitum kheti labang ke ilitum tengne dam ni. Athema ilitum pini keplang kephi atum punoi. Kheti ilitum rong asor keduk kelak atum jongsi ilitum kheti rit lahai klemkle pu tangte alanglitum tame pini keplang kephi ta sang alin pharo isi tame nam athai de pusi neli matha. Ilitum keduk kelak atum pen kechoklem chodam pusi pini ilitum bojar tame ajat ason tame chonam chulo. Pini labangso asai klemlo nanglitum ko-an armu chetong ponlo? Pini ke nelitum kadokave lapu kali ne bang 50 bak si do, cheparju jaijai lapu hadi. Nelitum committee an wa women wing lapen nelitum la Sarupathar CC committee.